हरे हो नमः सर्वेभ्यः अद्य विंशत्युत्तर द्विसहस्रतमवर्षस्य एप्रिल मासस्य अष्टादशे दिनांके गीता प्रवेशस्य प्रथमभागस्य नवत्रिंशत्तमकक्षार्थं सर्वेभ्यः स्वागतम्। गतकक्षायाः पुनस्मरणम् एकवारं पश्यामः। तत्र अहंकार विमूढात्मा इत्यस्मिन् त्रयोदशे पाठे बहुरीहि समासस्य अध्ययनम् अस्माभिः कृतम्। तत्र बहुरीहि समासः इत्युक्ते कः, पुनः तस्य भेदाः के सन्ति इत्येवं वयं दृष्टवन्तः। तत्र भेदेषु केवलम् अस्माकं पाठ्यक्रमे त्रयः एव सन्ति, तेषाम् अध्ययनम् अस्माभिः कृतं। पुनः तत्र ञै बहुरीहि समासस्य उदाहरणानि वयं दृष्टवन्तः, तथा अभ्यासः तथा कथा च समाप्ता इति इत्येवं तत्र गतकक्षायां वयम् अधीतवन्तः। अस्यां कक्षायां वयम् अन्य बहुव्रीहि समासस्य अन्ये भेदाः अपि सन्ति, तेषाम् अध्ययनं नो चेत् तेषां स्थूलतया तेषां परिचयं वयं प्राप्नुमः। अत्र समासप्रकरणे तत्र चत्वारः पाठाः, कोयं रामेश्वरः, आदिमहर्षिः, अहङ्कारविमूढात्मा, रहस्यमिदमुच्यते इत्येवं। तत्र तृतीये पाठे वयं स्मः। तत्र बहुव्रीहि समासस्य दशभेदाः सन्ति इति वयं दृष्टवन्तः, इत्युक्ते न्यूनातिन्यूनं दशभेदाः वा भवन्ति इति। तत्र त्रयः तत्र समाप्ताः, इदानीं संख्योत्तरपद बहुव्रीहि समासं वयं पश्यामः। अत्र नाम्ना ज्ञायते संख्या तत्र समस्तपदे तस्य उत्तरपदत्वं भवति इति ज्ञायते। अत्र उदाहरणं वर्तते, दशानां समीपे ये सन्ति ते इत्यस्मिन् अर्थे इत्यस्मिन् विग्रहवाक्ये वाक्यस्य समस्तपदम् उपदशाः इति भवन्ति, इत्युक्ते उपदशाः इति भवति। अत्र उपदशाः इत्युक्ते केचन जनाः अथवा केचन अत्र काश्चन व्यक्तयः वा, येषां संख्या दशानां संख्या दशस्य समीपं भवति इति, अत्र दशानां समीपे ये सन्ति ते उपदशाः इति उच्यन्ते, इत्युक्ते येषां संख्या दशानां समीपे भवति इति उपदशाः इति उच्यन्ते। तथैव विंशतेः समीपे ये सन्ति ते उपविंशः इति, उपविंशः मीन्स् ए सेट् आफ़् पीपल् हु आर् क्लोज़र् टु द 20, नम्बर् 20. दे आर् नाट् एक्साक्ट्लि 20, बट् दे आर् क्लोज़र् टु 20. इट् मे बि एकविंशतिः वा द्वाविंशतिः वा, नो चेत् एकोनविंशतिः वा, नो चेत् अष्टादश वा, तादृशं यदि विंशतेः समीपे यदि ते भवन्ति तादृशानां कृते उपविंशः इति उच्यते। पुनः शतस्य समीपे ये सन्ति ते उपशताः इति उच्यन्ते, इत्युक्ते द ग्रूप् आफ़् पीपल् द नम्बर् आफ़् द कौण्ट् आफ़् दोस् पीपल् आर् नियर् टु द 100. सो एवं तथैव तत्र त्रिंशतः अदूराः, मीन् दे आर् नाट् वेरि फार् फ्रम् त्रिंशत्, दट् मीन्स् दे आर् अप्रोचिङ्ग् 30, दट् मीन्स् इन् दस् केसस् द अदूरत्रिंशाः इति उच्यन्ते। तथैव पञ्चाशतः अधिकाः, अधिकपञ्चाशाः इति तस्य समस्तपदम्। एवं तत्र अत्र सर्वत्र अपि संख्या वाचकपदं यद्भवति तस्य उत्तरपदत्वं भवति इति जानीमः। तथैव सहस्रात् अधिकाः ये भवन्ति ते अधिकसहस्राः इति। अनन्तरम् अग्रे संख्योभयपदः, इत्युक्ते पूर्वपदमपि संख्यावाचकं भवति तथैव उत्तरपदमपि संख्यावाचकं भवति। उदाहरणानि भवन्ति द्वौ वा
त्रयः वा अत्र द्वित्राः इत्युक्ते टू आर् त्री पीपल् सो इदर् टू पीपल् आर् त्री पीपल् सो इन् दोस् केसस् द्वित्राः इति प्रयोगः तथैव त्रयः वा चत्वारः वा इति तत्र त्रिचतुरः क्षम्यतां त्रिचतुराः इति उच्यते इत्युक्ते त्री आर् फोर् पीपल् सो एक्साक्ट्लि त्री आर् एक्साक्ट्लि फोर् तथैव पञ्च वा षट् वा तत्र पञ्चशाः इति उच्यते इदर् फैव् आर् सिक्स् इत्युक्ते कति जनाः सन्ति पञ्चशाः जनाः सन्ति इत्युक्ते फैव् पीपल् आर् सिक्स् सिक्स् पीपल् वेर् देर् दट्स् अ मीनिङ्ग् सो एवं संख्योभयपद समासस्य उदाहरणानि भवन्ति अग्रे सहपूर्वपदः नाम्ना ज्ञायते सः इति अव्ययं यदस्ति तस्य पूर्वपदत्वं प्राप्यते इति अत्र उदाहरणानि भवन्ति पुत्रेण सह वर्तते इति सपुत्रः सः पुत्रः इति सो वन् हू लीव्स् अलाङ्ग् वित् सन् ईस् काल्ड् सपुत्रः आर् सः पुत्रः तथैव कुटुम्बेन सह वर्तते इति सकुटुम्बः सः कुटुम्बः इति वाक्यं तथैव कर्मणा सह वर्तते इति सकर्मकः सो सकर्मकः धातुः इति वदामश्चेत् धातुः यः कर्मणा सह वर्तते इति तस्य अर्थः भवति वन् विच् एक्सिस्ट् अलाङ्ग् वित् कर्म अद कर्मपदम् आर् कर्मत्वं सो दट् ईस् काल्ड् सकर्मकः सो सकर्मकः धातुः तथैव अकर्मकः तस्य नै समासे कृते अकर्मकः इति भवति अनन्तरं लोम्ना सह वर्तते इति सलोमकः इति उच्यते एवं तत्र सः पूर्वपद प्रयोगं कृत्वा बहुव्रीहि समासनिर्माणं कर्तुं शक्नुमः तत्र पश्यामश्चेत् एतादृश स इति प्रयुज्य अस्माभिः स्ववाक्य स्व समस्तपदनिर्माणं कर्तुं शक्यते इति जानीमः न केवलं सपुत्रः गृहं सवृक्षं वर्तते सो गृहं द हौस् ईस् वित् वृक्षा द मीन् द बोत् इट् ईस् वित् वृक्षा द लैक् दट् वी केन् फ्रेम् अवर् ओन् समस्तपदं यूसिङ्ग् दीस् तथैव अग्रिमभेदः वर्तते व्यतिहारलक्षणः इति तत्र केशेषु गृहीत्वा इदं युद्धं प्रवृत्तम् इत्यस्मिन् अर्थे तस्य युद्धस्य विशेषणत्वेन केशाकेशि इति समस्तपदं भवति सो ए युद्धं ए फैट् आर् एनि कोरल् हेपन्ड् ऐ मीन् फैट् हेपन्ड् in the form of holding the hairs holding the kesha both the people holding the kesha and fight that fight is called as kesha keshi and tatheva dandaihi dandaihi prahrutya idam yuddham pravruttam so hit with the danda so in that kind of yuddha is called as danda dandi And similarly, mushtibhi mushtibhi prahrutya idam yuddham pravruttam. So with the fist, the fight happens. That fight is called as mushti mushti. So this is a very specific name given for the fight, which happens in that form, like where they use kesha or danda or mushti. So based on that, the specific name is given for that yuddham. Tatheva, bahu bahu grihitva idam yuddham pravruttam bahu bahvi iti uchyate. Astu, so vedihara lakshanaha, it's only for the name of the yuddha we generally give based on the instrument which we use to fight with. Based on that, the name is given. So this is called as Vyatihara Lakshanaha. Even we can even frame your own samastapadams. If there somebody fights with some specific weapon, you can frame such own samastapadams.
Okay, so we have covered so far four types. Any questions so far? नोम्ना इत्युक्ते किं महोदय? नोम्ना सह वर्तते इति Loman means it's a सलो body hair. सलोम सलोम्ना वा सलोम्ना Salomakaha. सलोम Yeah, Loman means it's a one. Salomakaha means one who is with the body hair. It's called Salomakaha. हरि ओम् महोदय द फर्स्ट संख्योत्तरपद Actually, your voice is very low. Can you come closer to the mic? Yeah. Or you can increase the mic volume in the settings. Yeah, can you, is it better now? It's the Is it same better actually. Yeah. now? It is the same actually. Yeah, no problem. I can hear you. Yeah. In the first, that is Sankhyotara Pada, the Vimshati is in other, Ekavachana. Yeah, the others are all in Bahuvachanam. It's a typo mistake. It's Upavimshaha Deva Bhavati Tatra. Okay, Upavimshaha. It's also in Bahuvachanam. It's not Ekavachana. Yeah. हरि ओम् नमस्ते संख्योत्तरपद समासस्य समासे उप अधिक पूर्वपदम् विल इट ऑलवेज बी इन इज अव्यय पूर्वपदम् अव्ययं भवति वा प्रायः Yes, yes. Avyayam and there are certain padams like Adhura, Adhika, they are not actually avyayams. Upa is avyayam, but others are not avyayam. Adhika api avyayam bhavati kalu? Adhika... No, no, no. Adhika is not an avyayam. It adhika, doesn't, it adhika. Has a gender difference. Adhika, yeah, Adhika. Yeah. इत्युक्ते इट्स नॉट प्रायः अव्ययं न भवति न देर इज नो आई मीन देर इज नथिंग लाइक अव्ययं राइट हियर उप कैन बी एनीथिंग बट देर आर अगेन इट इज एक्चुअली अव्यय दूर संख्या प्लस अधिक सो दीस आर द फ्यू इन दीस केसेस वील गेट दिस संख्योत्तर पद समास But it looks like Avi Bhava Samasa, like Upakrishnam, like that. But you are saying that the Uttarapadam will always be Sankhya. So the Puri it doesn't mean that wherever we get Upa, it doesn't mean that it's Avyaya Bhava. Okay. So Avyaya Bhava means it always will be in the Napumsakalingam Ekavachanam. It cannot have multiple yes. Bahuvachanam. But here Upadashaha is the Bahuvachanam. It's not Avyaya Bhava. Yeah. So you have two ways of finding out. One is it will not have the Bahuvachanam. And the other thing is you are saying in the on the right side it will only be a numeral. So Correct. That is the way to find out, isn't it? Yeah. Basically it will have the Bahurihi Lakshanam plus the Uttarapadam will be Sankhya. Oh. These two matches, it doesn't matter whether it's Avyayam and other things, but if these two matches, it's Sankhyottara Pada Samasa. Dhanyavada. Dhanyavada. So when we say Bahurihi Lakshanam, Anya Padartha Pradhanaha iti, Pradhana Tuvam Bhavati. So Upadashaha means it's neither Samipam or neither Dasham. It's actually pointing to somebody else, somebody, some people whose count is near to 10. It's neither Dasha or Nar Upa is Pradhanam here. So that's a Bahurihi Lakshanam is here. Plus Uttarapadam is a Sankhya. So it becomes Sankhya Uttarapada Samasa. Namaste Mohode. That Vyatihara Lakshana that Samasa. We have like Kesha, Keshi, Danda, Dandi. But when it comes to Bahu, Bahavi, it is Vibhakti dependent or what? Because Bahu is two, so Bahu, Bahavi. Is that because of that reason? What is special in the Bahu?
केशेषु केशेषु गृहीत्वा वि गाट् केशा केशी दण्डै दण्डै दण्डा दण्डि इन् केस् आफ् बाहो इट् इस् नाट् बाहु इट् इस् बाहु दट् इस् प्लूर यु नो द्विवचनं बाहु बाघवि सो इट् इस् डिपेण्डिङ्ग् अपान् द वचनम् इस् इट् No, okay, which vibhakti you are talking about? The baho is a vibhakti or bahu bahavi, the final form? Yeah, okay. Yeah. Right. So that's why. No, I didn't get it. Your question is on the vigraha vakya baho or the samastapada bahu bahavi? No, samastapadam, it's the same actually. Always the purvapadam will get, purvapadam's last letter will get elongated. Kesha, danda, mushti, bahu. Then the remaining keshi, dandi, mushti will remain as it is. But only for the bahu is a special case where if bahu comes as a uttarapadam, there will be a transformation and it becomes bahavi. Okay. And this is only for this specific case. Most of the cases it will be kesha, keshi, danda, dandi, mushti, mushti. And only for bahu is an exceptional case here. अत्र अग्रिमः भेदः वर्तते दिगन्तरालक्षणाः इति. दिगन्तराललक्षणाः इत्युक्ते दिक् दट् वी नो इट्स् अ डैरेक्षन्. दिगन्तराल मीन्स् अन्तरालं मीन्स् between two diks, I mean between two directions, whatever we have, that portion or that direction is called as digantarala. So when we point out the directions between other two directions, then that cases also we'll get the bahurihi samasa. Satra udaharanam vartate dakshinasyaha purvasyascha dishoho yadantaralam सा दक्षिणपूर्वा. सो वन् विच् इस् बिट्वीन् दक्षिण अण्ड् पूर्वा, बिट्वीन् द सौत् अण्ड् बिट्वीन् द सौत् अण्ड् द ईस्ट्, दट् डैरेक्षन् इस् काल्ड् एस् दक्षिणपूर्वा. इट् मीन्स् सौत् ईस्ट्. सो अपरं नाम आग्नेयि दिक्. सो हियर् अगेन् दक्षिणपूर्वा, इट् इस् नेद दक्षिण नार् पूर्व, इट्स् पायिण्टिङ्ग् टु. सो इट्स् अन्यपदार्थप्रधानः. सो इट्स् अ बहुरीहितोम् प्लस् इट् आल्सो पायिण्ट्स् टु द दिगन्तरालं. सो इट् बिकम्स् दिगन्तराललक्षणः समासः, बहुरीः समासः इति उच्यते. अण्ड् पूर्वस्याः उत्तरस्याश्च दिशोः इदन्तरालं पूर्वोत्तरा इति उच्यते. So direction between the east and the north is called northeast, and the purvottara, that's the samastapadam, and aishani dik iti uchyate. Punaha uttrasyaha paschimayascha dishoho yadantaralam uttra paschima vayavi dik. Punaha paschimayaha dakshinasyaha cha dishoho yadantaralam पश्चिमदक्षिणा इति उच्यते. नैऋति दिक् भवति. सो इट्स् बेसिकलि द डैरेक्षन्स् बिट्वीन् अदर् टु डैरेक्षन्स्, अदर् वेल् नोन् द पूर्व, उत्तर, दक्षिण, पश्चिम. सो दीस् आर् द वेल् नोन् डैरेक्षन्स्, अण्ड् बिट्वीन् देम् इफ् द इफ् यु वाण्ट् टु पायिण्ट् औट् देन् यु केन् यूस् दीस् कैण्ड् आफ् समस्तपदम्स्. And of course it is either ways as possible, like dakshinasyaha purvasyascha dishoho idantaralam dakshinapurva, and same way purvasyascha dakshinasyaha dishoho idantaralam purva dakshina. So both are actually possible, but only difference, subtle difference is when we say dakshinapurva, the portion, the definitely the direction between dakshina and purva, but we point out from dakshina to purva. So when we come from dakshina to purva, the middle portion is dakshina purva, and similarly purva dakshina means when we go from purva to dakshina, the middle portion is purva dakshina. So if you want to say before, between kind of
east and southeast, that section, if you want to highlight, maybe you can use a word called Purva Dakshina. So that generally means that area, but most of the times it's the center portion between those two. So in general, Dakshina Purva or Purva Dakshina, it means the same, but if you want to have a subtle difference, this is how they actually have the difference. Astu Agrima Bahurihi Samasaha Pradi Bahurihi Samasaha Atra Punaha Pradi Tatpurusha Samasam Vayam Drishtavantaha Tatra Pradi Iti Dvavimshyati Upasargaha Santi Atra Upasargaha Iti Na Ucchyante Atra Nama Padebhyah Bhavanti Iti Karanena Pradi Pradayaha Ityeva Tatra Tasya Nama Vartate Ataha Pradi Bahurihi Itikte Punaha Yathaha Purvam Nirgata Daya Ismat Saha Nirdayaha. So one from whom the daya has gone away, that person is called Nirdayaha. Satra Nir iti pradihi vartate. Adaha pradihi tatra purvapadam vartate iti karanena tatra pradi bahurihi samasaha iti uchyate. Punaha durgata medha yasya saha durmedha. One whose medha has gone bad is called durmedha. It's a durmedha, medha, medha. It's a bahuvachana. I have specified it as a bahuvachana. And nirgatam apatyam ismat saha nirapatyaha. One from whom the child has gone away, that person is called nirapatyaha. Tatheva shobhana medha yasya saha sumedha. So one who has great medha or very good medha is called as sumedha. Okay, I just forgot to say this. Actually, medha is a special case. Whenever the medha shabda comes as the uttarapadam, it will not become like a akaranta shabda. It generally becomes a sakaranta shabda. So the durgata medha yasya saha, in that case the samastha padam will be durmedhas, and because of sakaranta pumlingatvam prathama vyakti ekavachane rupam durmedhaha iti rupam bhavati saha durmedhaha saha sumedhaha ityevam. Punaha nirgata karuna yasmat saha nishkarunaha. One from whom the karuna has gone away is called nishkarunaha. Agre udgataha gandaha yasya saha udgandhihi. One from which the smell comes out is called as udgandhihi. And again, this is again when gandha shabda used, it generally becomes a ikaranta shabda in the samastapada. So this, like this, there are certain words based on the meaning or based on the samasas or based on the words. If they are the uttarapadams, generally it becomes sometimes sakaranta shabda hava, sometimes it becomes ikaranta shabda. So it changes, but otherwise most of the other cases it's all straightforward. Nirdayaha and nishkarunaha, they are all actually straightforward things. And shobhanav padav yasya saha supad, one who has beautiful or one who has good feet is called supad. And again, it's pada shabda. When it comes as uttarpadam, the akara goes off, it becomes supad, and this again becomes the dakaranta shabda. So again it follows the dakaranta halanta shabda vibhakti rupani. And again unnata nasika yasya saha unnasaha. So again nasika is a special case, one who has the taller or it's specifically taller or pointing nose is called as unnasaha. And because again nasika is a special case, we get the form as unnasaha. Agre shobhanaha dantaha yasyaha sa sudati itu uchyate. One who has very beautiful teeth is called she is called as sudati. Shobhanaha dantaha yasya saha sudan iti uchyate. Again, it's sudan is an akaranta shabdaha, punaha sudati iti ikaranta shabdaha.
So I just wanted to give a special all. I want to cover a few of the special cases here, so you can see all the different forms. In most of the cases, you can find akaranta shabdas. So in all these cases, if you see nir, dur, or su, or nish, or ud, or un, su, all these are actually they are all pradis. So we call this samasa as pradibahurihi samasa. So any questions here? हरिभो शोभन पाद ये सह सुपाद श्रीलिंगे कथम भवति महोदय शोभन पाद सुपाद सुपाद धन्यवाद इदानीं ये ये उक्तं महोदय सर्वे मम पुस्तके अस्ति वा अस्माकं पुस्तके न सन्ति एतानि उदाहरणानि सो फ्रम् ओन्ली त्री टैप्स् आफ् बहुव्रीहि समासस् आर् प्रसेण्ट् बट् आल् अदर्स् आर् एक्स्ट्रा इट्स् जस्ट् फार् युवर् इन्फर्मेशन् इट् इस् शेर्ड् इयर् इन् केस् इफ् यु वाण्ट् टु रेफर् लेटर् इफ् सम्बडि सेस् इट्स् प्रादिबहुव्रीहि समास यु शुड् बि एबल् टु ऐडेण्टिफै वाट् इट् इस् but they are not actually mandatory and it's not part of your syllabus astu dhanyavadah dhanyavadah astu agre antimah bhedah vartate upamana purvapada samasah so again upamana purvapada tatpurusha samasam vayam drishtavantah tathaiva atra tatra upamana shabdasya purvapadatvam bhavati तथैव अत्रापि उपमानशब्दस्य पूर्वपदत्वं भवति परन्तु अत्र बहुव्रीहि लक्षणं तत्र भवति इति ज्ञायते उदाहरणम् वर्तते गजाननम् इव आननं यस्य सः गजाननः वन् हूस् फेस् ईस् सेम् एस् द एलिफेण्ट् फेस् आर् सिमिलर् टु एलिफेण्ट् फेस् इस् काल्ड् एस् गजाननः and here when we say gajananaha most of the times the vigraha vakyam will be tried by beginners like gajaha eva ananam yasya saha gajananaha but that is wrong vigraha vakyam we should say it's not actually ananam is not like a gaja it's actually ananam is like gajas ananam so that's the way we have to give the vigraha vakyam here so gajananam eva आननं यस्य सः गजाननः इति तथैव उष्ट्रमुखम् इव मुखं यस्य सः उष्ट्रमुखः वन् हू हेस् फेस् लैक् केमल् सो वन् हू हेस् फेस् लैक् केमल्स् फेस् अण्ड् अग्रे जलजे इव अक्षिणी यस्याः सा जलजाक्षी इति वन् जलजा इत्युक्ते मीनः इति one who has whose eyes are similar to fish they are called jalajakshi I mean that she is called as jalajakshi agre pundarike eva akshini yasyah sa pundarikaaksha one who has eyes same as the lotus petals or lotus is she is called as pundarikaaksha so this actually completes the these are a few examples for upamana purvapada samasa and this also completes the entire bahurihi types and in the samasa prakarane tatra chaturshu pateshu trayah patah samaptah this completes bahurihi samasa and of course there are in most of the cases we have seen only the examples we have not seen how to form such samasta padams that's it is just because sometimes they are very complex one and because the rules are like very specific to certain meanings or certain words or certain uttara padams or certain purva padams so it becomes very complex when you go in detail but all we have to know at this stage is how they are categorized what is tatpurusha what is bahurihi and what is dvandva and avyaya bhava plus what all subdivisions they have and if somebody says any category any padam and vigraha vakyam if we are able to identify which category it belongs to then that means we have done a good study on this
And maybe when we go in a deeper, when we learn the Vyakaranam, then we can actually go in details about how to make such Samastapadams and what all deep rules are available in the Sanskrit Vyakaranam. That's the next stage. So that's all for today's session. Thanks for watching this video online. If you have any queries or if you want to interact with teachers or course students, log into forum.sanskrit.today. And subscribe to this channel Sanskrit.today to watch more videos like this. Share this video with your friends and interested people or group. And if you have any feedback or suggestions about this session or the series, place them on the comment section. And like this video. Thank you. Thanks for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyavadaha.